Tukurina ase county ya Kisii niko bono abamenyi b'Ekenyoro kia Nyaramba ikigutuka ase ewodi ya Bugitenge bunge ya South Mugirango ase county ya Kisii banyariko baba gwesokia na kuruko boria ochi ase omu MCA bwensemeyo kwenekia andake nkubwatera nare negatia baraibande bune nchira yamo yogochia kubagachira ensoko eyabera ase chinsemecho ase gekabono na kurindetera kinwa oikebirengo biribiganiire kubakonya bamenyi be chinsemecho konyora amache murikito Lilian na nyarako bakagotara wikase chinsemecho abono twariganya roboti rugase nchira yobikirana amache na robogima nabo igoni ya gutumika semeru ya kera rituko na kega kogara abamenyi b'Ekenyoro kia Nyaramba ime ward ya Bugitenga ibunge ya South Mugirango bakuburia barosariwe ensoko yari abwari iri banyore amache amayayo kunywa baro tuchandire sana urojo tuchandete muna nakina ige nakanyura amachororo asinge njorojo rutabwata emerubirie merunge rojo rukachirukanorerwa bono nonye muntu okorosia kabura eje bintu byarengo kitalimbe kiriki ko letera macha bantu bakatagura bakaira ni gororo rocherwa bwali orochoro igorwa abeiro korwa bamama barenga bake no bakabuchira ne bisanda egachega igachingaki ekero mugaka choerio chenga aroja mabera oyo begetwe buno moe musiagu litangani ugambeta agatobekera ensoke enko ingoro chendora nanya kubucha mache ongo goro chendora obwali njiko borendo obwali ngo sinyai nigo bakurera buna eyo nensoko yarenge okurwa kare nigo yarosetugwe chingaki chiria chia bakansora ngani ugambeta agatobekera ensoke ekero yabo ikaba kuri mwaka angesa 74 boche gochigo ikange mwaka 80 ensoke yegasira ekero yasira kurwerio abantu tugachaka kubucha inse agacha asaya kanura ekeranura bono tugachaka kogenda obwale nigo bamuburirie omo MCA obo musike mauti kubatarira nabo igo abaroserio rochoro ekiagera bakogenda egekegitambe kurigia amache na nene bo igo ewodi engao wachi toreto mu MCA akora gusena ki bono mu MCA no tuaete gaki otari gwancho mu MCA otorera mabira gose bono muntu mungao tukwenda kurigi tutiko mu MCA itutande jo botabori nere guchino tukunywa maji otari gwanja torera mabi ocho torosiri urocho rukurukuru bwari egere tunywe tutikamangana abakungu batutamira berire senge nto bakwenda rocha tambe omu MCA chikura ngomwathe chikura na uranyonje timait uranyonje naje teigo ntamait yo yetu chikura ngaya ya mauti tuete chikura gaki no atuka mumanyeti bono rendo gakio mauti ominto mugaka otagwanja torarero roche roraru asarekire kuripoteri ya Getembe TV kurwa ebunge ya South Mugirango nche Lilian Mora.